Sting nongui 13 bosor boyasni cherai mehbub mungui khoroksa high pressure wngui Thwikha. Aboni yagulo haino hai Sting nongui thwijauka Assamni khoroksa cherai bini mung kha Anthony Ronghang. Chini sara India o energy drink emon khe cholikha tabuk abono youth generation ni borok rok bisi use khlai tongo. Asikse o energy drink Sting no nongui borok thwi tongo ke phaiki bahai bono swnamjakha sabo swnamka tamo manui riwi swnam tei o Sting no nongkhe chini bagui kaham dana hamya saiman laiyano joto kok tini o video o. Aboni bagui joto kok no saimannani bagui o video no paithak jora tei naidi tei channel o kotal hingke subscribe khaidi tei notification bell no on khairi di. Bai apsang Sting energy drink ni kok sana thangke o Sting energy drink no Pepsi ku company swnamjak. Tei o company Kurkure, Mirinda, Lay's, Pepsi and Slice omo hai popular brand rono swnamui tongo. Hingke bai apsang Sting energy drink no factory o bahai swnam haidi taradari saiman layano Sting energy no swnamna bagui puila no tui no carbonated khaina nango. Aboni means hingke tui no muthungui apai agao machine dana nango. Aboni pore caffeine tei chini add khlaio. O caffeine horo coffee bai nungjaknaisi. Horo coffee bai nungkha hingke muktri phaya eba thona musungya ungo. O thona musungya ungmani bagui horo kaham khe poriwi mano. Amono main reason abono nungkhe energy feel ungo. Bai apsang tei aro citric acid, sunset yellow, vitamin B groups omo hai kwbangma materials use khlaio. Bai apsang no sanani musungo o sunset yellow no bo jaga bisi use khlaijak mane condom, foods, cosmetics tei bithi swnammani samungo bo use khlaijago tei aboni logi kwbangma ingredients rok sapoljago o Sting energy drink swnamthani. Finally last artificial colors use khlaiwi Sting no swnamui paio. Aboni yaklo plastic bottle swnambai Sting dajago. Aboni pore company direct dugan market tei nini parani dugan rogo bo omo haike no sokpaio tei borok rok abono dugan ni pai nunglai enjoy khlailaio. Bai apsang asik bai no pai thangya tabuk tebo kaham ke saiman layane o Sting energy drink jeng nungkhe bwsak kaham ba bwsak hamya tei sabo nungui man tei sabo nungui manya. Bai apsang norok o energy drink no salni waisa eba wine simina nungui mano. Aboni bisi nungkhe nini shario sugar tei caffeine ni poriman bariwi thanai. Aboni bagui horo nini mukri mangla. Aboni bagui nini sugar pressure high engnai. Aboni bagui nini blood pressure engui mano. Kwbangma bemar manjagui mano. Aboni bagui o energy drink no cherai bwsa pregnant tei cherai bwsa ganang guma rokno bo ta nungui nino swijak o bottle ni packet no swijagui tongo. Norok serai ke nugui mankha. Aboni pore tei kaisa kok hingke nini umor jodi 18 year ni sai kwbang hingke o energy drink no nung dino waisa eba wine no nungui mano. Faidi hingke o energy drink ni benefit tamo saina layana. Bai apsang caffeine chini body ni bagui onek kaham aboni bagui bono oro use khlaijago. Haifano obo kaham but use khaimani limit o tongna nangnai tei memory power bo bario eba nini kam nung kaham ke focus khai mannai. Nini mental function improve ungnai. Bai apsang hingke norok kaham khe buji mankhana o Sting energy drink ni details. Faidi hingke bai apsang ang norok no puila o Assamo cherai khoroksa Sting nungui thwi ni samane obo bahai ke Thwikha saiman layana. Khoroknwi cherai bufang tanna hinui bolongo thanglai parani dugano Sting energy drink pai telangkha. Borok Khoroknwi no Sting energy drink ni bagui nunglaimani masa hingke Sting nungmani yaklo hawo khlai thaka. Abono nugui bini logoni borok wanajaka ulo hospital o tlangkha. Hospital o tlangmani yaklo saimangkha borok Thwikha. O borok Thwikha aboni pore postmortem khlaimani yaklo saimankha obo borok bahai ke Thwikha hingke Sting nungmani infect ungui se thwio.
इनके बाय संघर जदि ओ वीडियो नो इनफॉर्मेटिव उंजाका इनके ओ वीडियो नो लाइक खेदी शेयर खेदी ते कमेंट खेदी चैनल कटाल हिंगे सब्सक्राइब करना तापोगी